dam cio hna maw? 2025 Bianglei thla ni 7 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Bawl ka si. Hramhram in a kalpitu CDF Tonzang ralkap pakhat cu CDF Tonzang nih an tlaih. Chinram Tonzang peng Rungṭang khua i a ummi kum 13 nungakchia pakhat cu a liamcia May ni 2 ah khan CDF Tonzang ralkap pakhat nih hriamnam he a ṭhihphaih i hramhram in a kalpi caah cu ni lila ahcun CDF Tonzang nih an tlaih colh kong Tonzang tualchungmi nih an chim. Nungakchia pakhat hriamnam he a ṭhihphaih i hramhram in a kalpitu pa cu CDF Tonzang chungtel a si i Lungtak khuami a si. Zing suimilam 4 le cheu tluk ah khan khuapi chungah aa chawk i inn kip a kingh. Nu an um maw tiin a hal hna. Khuapi he aa naihnak khua a simi Ṭungṭuang khua a phanh ah ngakchianu i a nu cu biakinn ah thla a rak cam. Innka a hren lo caah a luhhnawh i meithal he a ṭhihphaih i Tidim lei ah motorcycle in a kalpi. Cu kong an theih ahcun khua dei cang tiah Tonzang khuapi tualchungmi nu pakhat nih a chim. Thil sining an theih le cangka in chungkhar hna nih CDF Tonzang Chief of Staff Pu Thang Suan Mung sinah thawng an thanh colh. CDF Tonzang nih an dawi colh i Velchin khua phanh hlan ah an tlaih khawh. Tonzang khuapi um palik sakhan ah thong an thlak tiah tualchungmi hna sin in theih a si. Chief of Staff Pu Thang Sun Mang nih an fanu fir a tongmi chungkhar nih an duhning in kan tawlrel lai tiah a chim tiin thawngpang kan theih. Tonzang khuapi le a pawngkam cu Chinram cozah nih an humhakmi hmunram a si. Fir a tongmi chungkhar hna nih an duhning in kan tawlrel lai an timi cu chungkhar hna caah rapchiah bantuk a si. Fir a tongmi nu ngakchia hi kum 13 lawng a si fawn caah sualnak tuah lakah a nganmi sualnak tuah phunkhat a si. Chinram cozah nih atu lio i an hmanmi phunglam ning tein an tawlrel a herh tiah thil sining a hngaltu Tonzang khuapi tualchungmi nu pakhat nih Chin World Media ah a chim. Tonzang khuapi cu a liamcia 2024 May 23 ah khan CDF Tonzang tal in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Tonzang nih zatlang ukhruainak pehzulh in an kalpi tiah theih a si. Ah Falam peng tualchungmi pakhat innchung in a tla i a nunnak a liam. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah Chinram Falam peng tualchungmi pa pakhat cu inn dot thum cung in a tla i a nunnak a liam tiah Falam pawlpi Malaysia FPM FRO nih an langhter. A luancia mi nili zinglei suimilam 6 tluk ah khan Chinpa pakhat cu a umnak inn dot thum tang i lampi cungah an hmuh i sizung ah an kalpi nain a nunnak a liam tiah theih a si. Zinglei suimilam 3 tiang hrawng ah khan a it rih lo tiin kan theih. Zinglei suimilam 6 hrawng ah khan an hmuh i a rannak in sizung ah an kalpi colh nain sizung an phakpi hnu ah a nunnak a liam tiah Falam pawlpi Malaysia FPM FRO in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A nunnak liammi Chinpa hi Lalhram Luai kum 31 a si i Chinram Falam peng Rallang khuami a si. Zeitindah inn dot thum cung in a tlak ning a si ti zong an thei kho rih lo tiah theih a si. Mizoram ah rithaisii kong he aa pehtlaimi Myanmar ralzaam pali le an chungkhar hna cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna lai. Mizoram ramkulh Champhai khuapi Kanan sang ah inn-hlan in a um i rithaisii ruangah an tlaihmi hna Myanmar ralzaam minung pali le an chungkhar hna cu Kanan Branch YMA nih an sang in an ṭhawl hna i Myanmar ram lei ah an kuat ṭhan hna lai tiah theih. A luancia mi nithum zan ah khan Myanmar rammi Siamrem Thanga, Hramthanpui ah Siangrem Mawi le Nokhen Thanga cu rithaisii bingrang chapia bawm ah an rawnmi he Champhai pengkomh rithaisii dohtu phu hna nih an tlaih hna tiah theih a si. Rithaisii he an tlaihmi hna minung pali hi Myanmar ralzaam an si i Champhai khuapi Kanan sang ah aa dormi an si. Ralzaam an si nain cozah le YMA nih an duh lomi rithaisii a zuartu le sang min a chiattertu an si caah. minute 7 hlan ah Myanmar ram ah kir ding in Kanan Branch YMA nih ralrinnak an pek hna tiah Mizoram hrambunh thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Rithaisii he an tlaihmi hna Siangrem Thanga, Hramthanpuia le Siangrem Mawi cu thonginn ah an um i thonginn in an chuah le cangka in Myanmar ram ah an kuat hna lai. Rithaisii ruangah Kanan Branch YMA nih sang chungin an chuahmi hna Myanmar ralzaam chungkhar pawl cu Mizoram chung i a ummi khuadang le sangdang zong nih rak cohlan hna lo ding in Kanan Branch YMA nih theihternak an tuah tiah theih a si. Nih May ni 31 tiang kahdohnak ngol chung ding in an thanh ṭhan. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council SAC nih May ni 6 in ni 31 tiang kahdohnak ngol chung ding in thawng an thanh ṭhan. Mah ni 28 ni ah a cangmi lihninh ruangah khan a rawkmi sakremh ṭhannak ding le hartongmi hna bawmchannak rian pehzulh in kan kalpi khawhnak ding caah tiin April ni 2 in ni 30 tiang kahdohnak ngol chung ding in a voikhatnak thawng kan rak thanh. Lihninh ruangah a rawkmi sakremh ṭhannak ding, hartongmi hna bawmchannak ding rian le Myanmar ram a ṭhancho khawhnak ding rian vialte cu pehzulh in kalpi cuahmah lio a si caah May ni 6 in ni 31 tiang kahdohnak ngol chung ding in thawng kan thanh ṭhan. Caan karlak chung kahdohnak ngol chung ding in kan thanhmi ahhin tlangcung hriamtlai phu hna le tualchung hriamtlai phu hna nih mizapi hmanmi pehtlaihnak lampi hrawh, hnahnawhnak pek, tualchung mi hna innlo hrawhpiak, humhimnak a latu sac ralkap pawl kahdoh, an sakhan luhhnawh in kahdohnak tuah lo ding, remdaihnak a hrawk khotu cawlcanghnak a simi thazaang ṭhawnter le hmunram kauhter lo ding in theihternak kan in tuah hna. Nawl kan chuahmi nan zulh lo ahcun sac ralkap nih tualchung mi hna an him khawhnak ding caah a herh ning in lehrulnak kan tuah lai tiah State Administration Council sac nih an thanhmi ah an langhter. Myanmar ram ah mah ni 28 ni a cangmi ruang ah khan tualchung mi nih an ram ton cuahmah lio ah sac ralkap nih kahdohnak ngol chung ding in thawng an thanhmi cu anmah lila nih an buar i mah ni 28 in May ni 2 tiang cunglei kahdohnak voi 282 tiang an tuah ruangah Chinmi tal in tualchungmi 276 an nunnak a liam i minung 456 nih hliamhma an tuar tiah NUG cozah nih May ni 5 ah an thanh. Myitkyina khuapi ah ngakchia chuakka hlonh a tong. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ah a laihri a tlong rih lomi ngakchia chuakka hlonh a ton kong Kachin hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. May ni 5 chun suimilam 2 le cheu tluk ah khan Myitkyina khuapi Shwemin Tami ṭapnak dawr hnulei i a ummi lam pawng ah ngakchia chuakka pakhat cu mi zeiti theih lomi nih an chiahtak i an kaltak tiah ngakchia hmutu nu pakhat nih a chim. An hlonhmi ngakchia hi pate a si. An hlonh lio cu ka hmu lo. Ngakchia ṭah thawng ka theih caah kan va zoh i kan hmuh hi a si. Ngakchia bawhte cu a takpum ah hngerhte a rak khat tiah ngakchia pate a hmutu nu pakhat nih cun a chim. Tu bantuk in an hlonhmi ngakchia pate cu a laihri tanpiak ding in sizung ah an kalpi nain a herhmi zatla pawl an ngeih lo ruangah Sitar Pawsang i a ummi KBC sikhan pakhat ah an kalpi i Sita Pawsang tualchungmi nih ṭha tein an zohkhenh tiah Kachin hrambunh thawngzamhnak nih cun an langhter. Salim peng kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 27 an thi. Magway ramṭhen Salim peng Kokotang khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap lei in minung 27 an thih kong Minbu pengkomh Battalion 1 nih May ni 5 zan ah thawng an thanh. 2025 May ni 4 ah Salim peng Kokotang khua lei panh in rallam a sialmi sac ralkap thazaang 130 hrawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak in an kah hna caah sac ralkap 27 an thi i minung 30 leng nih hliamhma an tuar. Kahdohnak caan chungah cun sac ralkap nih Vanṭhual vanlawng in bomb 45 hrawng an thlak nain ṭangṭi phu hna cu him tein hnulei an pil kho ṭhan tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Minbu pengkomh Battalion 1, Salem peng Pakapha, CGF le Magway ramṭhen drone team ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah Minbu pengkomh Battalion 1 nih an thanhmi ah an O Youth Academy PYA cu sac a dohtu phu PNLA, PNLO he an i fonh. Chin ramkulh thlanglei Pa-U hmunram ah hrambunh in a cawlcangmi Pa-U Youth Academy PYA cu dothlennak thazaang a ṭhawn chinchin khawh nakhnga le Pa-U hmunram chungah lungrualnak a um chinchin khawh nakhnga sac ralkap a dohtu phu a simi Pa-U National Liberation Army PNLA, PNLO he kan i fonh lai tiah May nili zan ah thawng an thanh. PNLA, PNLO sinah aa fonhmi Pa-U Youth Academy PYA hi a liamcia 2024 April 23 ah khan rak dirhmi phu a si i ralkap hremning tlamtling tein a dih cangmi zong an si pinah Free Burma Ranger he ralhmai ah chanchuah rian a ṭuan cangmi zong an si tiah Pa-U hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. Pa-U Youth Academy PYA in ṭuanvo ngeitu zong nih kan rak thanh cang bantuk in PNLA, PNLO he kahdohnak le ramkhel kong ah kan i fonh cang. PNLO he department pakhat bantuk tein pehzulh in kan kal ko lai tiah May ni ruk ah a chim. Pa-U Youth Academy PYA kan dirh hnu ah kum khat chung ralkap training a kan petu hi sac ralkap he kan i kahnak ah a nunnak an liam tiah PYA in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Myanmar ramri Thailand ram chungah lunghrinhmi vanlawng pakhat a lut i Thai Air Force nih F-16 vanlawng pahnih an thlah. Thailand Myanmar ramri Thailand ram chungah lunghrinhmi vanlawng pakhat a rak lut i Thai Air Force nih F-16 raltuknak vanlawng pahnih cu a rannak in a thlah hna kong Royal Thai Air Force le Thailand media pawl nih an langhter. May ni ruk chun suimilam 12:15 tluk ah khan lunghrinhmi vanlawng pakhat cu Thailand ram chungah a lut i Thai Air Force nih Thailand Myanmar ramri ah a ummi Kanchanaburi ah F-16 raltuknak vanlawng pahnih a thlah. Ram innpa nih Thailand ram chungah phungning loin a luh nakhnga lo ralrin an pek tiah Thailand media pawl nih cun an langhter. Sii lei zohkhenhnak zat lo ruangah thlali chungah ramkhel thongtla minung pakua an nunnak a liam. Myanmar ram thonginn pawl ah sii lei zohkhenhnak tlamtling tein a um lo ruangah tukum January thla in April thla tiang thlali chungah ramkhel thongtla minung pakua an nunnak a liam cang tiah Prisoner Network of Myanmar PPNM nih May ni ruk ah thawng an thanh. Ramkhel thongtla mi hna chungin a nunnak a liammi hna cu Ko Myo Mi U kum 27, Ko Tuya Au, Kalaci kum 32, Ko Caw Zin le kum 36, Ko Kalama kum 65, Ko Aung Thwin kum 28, Ko Mo Caw, Ko Tiha kum 46, U Lu Aung kum 59 le Ko Hlai Min Tu kum 33 tiin an dihlak fonh minung pakua an si. A nunnak a liammi ramkhel thongtla thong an thlaknak cu Daih-U thonginn, Tayawadi thonginn, Myaungmya thonginn le Obo thonginn hna an si i a tam deuh cu Obo thonginn in an si tiah PPNM nih an langhter. Ramkhel thongtla minung pakua an nunnak a liam cang nain CCP thonginn chungah sii le thlopbulnak ṭha tein an tuah rih lo. Ramkhel thongtla hna cungah pehzulh in nuhrin covo an buar peng rih tiah Prisoner Network of Myanmar PPNM nih thawng an thanhmi ahcun an langhter. A liamcia 2024 chung zongah khan atu bantuk in sii lei zohkhenhnak tlamtling in an hmuh lo ruangah ramkhel thongtla nu pathum pa 18 le LGBT pakhat tiin an dihlak fonh minung 22 an nunnak a rak liam cang tiah theih a si. Daihnak internet line hman khawhnak ding caah pengkulh le penghnih chungah federal net an tuah. Mizapi nih pehtlaihnak internet line an hman khawhnak ding caah tiin Myanmar ram pengkulh le penghnih chungah federal net an bunh khawh i an hman khawh kong NUG cozah kum li tlinnak camtuak ah an langhter. Federal net an bunh i an hman khawhnak hmunhma hna cu Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen le ramkulh cheukhat i a ummi peng 22 in khua 78 ah a si. Tualchung mi hna nih internet an hman khawhnak ding caah pehtlaihnak seh disease tling tein lung 200 deng an bunh khawh cang tiah NUG cozah nih a chim. Atu bantuk in tualchung mi hna nih internet an hman khawhnak ding ah le siangngakchia hna nih online in fim an cawn khawhnak ding caah a bik in timhlamhpiakmi an si i atu tiang ah Federal Net internet nifatin in a hmangmi minung 123,000 hrawng an si tiah NUG cozah nih cun a chim. Sagaing peng ah sac nih rallam a sial i kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah sac ralkap nih rallam an sial i cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuah chih ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i Kancikong khua zong an khangh kong tualchung mi nih an chim. May ni 6 zing suimilam 9 hrawng in Sagaing peng Kancikong khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i an khangh. Kancikong khua a khangtu sac ralkap pawl hi a luancia April 25 ni thawk in Sagaing khuapi hrambun Division 33 in a chuakmi thazaang 70 hrawng an si. Rallam an sial lio ah hin hriamngan duh paoh in an kah pinah cunglei kahdohnak zong an tuah chih i tualchung mi pathum an nunnak a liam tiah Sagaing hrambun thawngzamhnak nih an chim ve. Sac ralkap nih rallam an sial pinah cunglei le hriamngan kahdohnak zong an tuah chih i Kancikong khua tualchung mi pahnih le Cohpanang khua tualchung mi pakhat tiin minung pathum an nunnak a liam. Cun a dang pakhat nih hliamhma a tuar i innzuat saṭil caw pahnih zong an thi. Sac ralkap nih atu bantuk in rallam an sial ruangah le hriamngan cunglei in kahdohnak an tuah ruangah Sayi khua, Yatit khua, Cohpanang khua le Kancikong khua tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah tualchung mi le Sagaing hrambun thawngzamhnak nih cun an chim. Switzerland ram ah kum 16 tang ngakchia nih social media hman lo ding in Prime Minister nih a chim. New Zealand ram ah kum 16 tang ngakchia hna nih social media hman lo ding in phihkham a timh kong New Zealand Prime Minister Christopher nih a chim. Social media ah lungretheihnak a chuahtertu thil tampi a karh chin lengmang i vawleicung thiamsannak lei i humhimnak phu pawl Global Technology Safety Team zong nih online venhimnak hi atu nakin an ṭhawnter deuh khawh nakhnga biatak tein an i zuam. New Zealand ram ah kum 16 tang ngakchia cu social media hmangter lo ding in technology company pawl cu phunglam serpiak an timh hna i a zul lomi paoh dollar 1.2 million dantatnak pek ding in timhlamhnak an ngeih cuahmah kong Prime Minister Christopher nih a chim. Social media nih hin ṭhatnak lawngte a chuahpi lo ruangah mino hna caah a him ti lo kong, ṭih a nungmi thil pawl hremnak pawl le lu i tan tiang a chuak nakhnga lo venhim caan a si cang tiah New Zealand Prime Minister Christopher nih cun a chim. New Zealand ram ah hin cathiam an tlawm chin lengmang i cathiammi an karh khawh nakhnga an sianginn pawl ah mobile phone hman an kham tiah theih a si. Thailand ram Kanchanaburi ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 70 leng an tlaih hna. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 71 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Thailand thawngzamhnak nih an chim. May ni 6 zinglei suimilam 1 tluk ah khan Karen ramkulh Phaya Tongsu in Thailand ram Kanchanaburi ah ramtang in a lutmi Myanmar rammi 71 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna hi ngeih a herhmi theihpinak catlap requirement zeihmanh a ngei lomi an si i Thailand ram chungah rianṭuan dingin phungning loin a lutmi an si kong theih a si. Thailand ram chungah phungning loin a rak lutmi Myanmar ram 71 hi Thailand ram ah rianṭuan dingin minung pakhat ah bat 15,000 in 25,000 tiang an liam. Anmah a rak latu hna ding minung an hngah lio ah atu bantuk in an tlaih hna hi a si tiah Thailand media cheukhat nih cun an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.